Mi ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot awe, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lihé. Gloriaeats dot awe, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, shete di september, ami ta Jenny Ray Dirks. Y ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den negociacion cu Hulanda, gobierno a propone pa traha un solucion hibrido, un Rijkswet cu ta regla tur aspecto y un Landsverordening, un ley local, cu ta laga Parlamento cu tur su autoridad y su autonomia. Ademas, e ley di kinderopvang a bay na vigor y esaki lo garantisa e seguridad y calidad di cuido pa nos muchanan. Tambe den deporte, trabounan a keda cla y luznan a cende na e BMX track ubica den Parke Curason na Yaburibari. Y den internacional, un temblor di 6.4 grado riba e scala di Richter a sakudí Chile, kaminda 45.000 kas a keda sin koriente. I nos ta kuminsá di biaha ku nos promé informe. Djaweps mainta den Parlamento a tuma lugá e reunion públiko na unda ku gobièrnu di Aruba a duna un update riba e negosiashonnan ku ta tumando lugá ku Hulanda. Desde e reunion di dia 22 di augustus, Parlamento a indica den ki cuadronan lo kier pa Gobierno sigui negocia cu Hulanda. Gobierno di Aruba a haci un proposicion pa yega na un acuerdo riba liñanan grandi. Y den e acuerdo aki Gobierno a propone pa traha cu un solucion hibrido, un Rijkswet cu ta regla tur aspecto y un Landsverordening, un ley local cu ta laga Parlamento cu tur su autoridad y su autonomia. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta indica con e negociacionnan ta bayendo. Awe nos ta den Parlamento pa duna un update di kon e negosiashonnan ku Hulanda ta bayendo. Desde nos reunion di dia 22 di augustus, Parlamento a indiká dentro di kua kuadro nan lo kier pa gobièrnu sigui negoshá ku Hulanda. Nos a kunsa su mañan mes, dia 23, i nos ta ta den deliberashon ku e ekipo di ámtenarnan, di profeshonalnan, despues tambe awor aki nan riba e nivel di gobièrnu pa gobièrnu. E ora ku e gobièrnu di Aruba hasi un proposishon pa nos yega na un akuerdo riba liñanan grandi, un hoofdlijnenakkoord. Den e hoofdlijnenakkoord nos a proponé pa nos bai traha ku un solushon hibride, ke men un rijkswet ku ta regla algun aspekto i un landsverordening ku ta un lei lokal ku ta laga parlamento ku tur su outoridat i outonomia. Esei tambe ta lokal ku parlamento a indiká. Pues esei nos a ofresé na Hulanda i nos a pone tambe e kondishonnan ku parlamento a indiká ku lo kier den un negosiashon asina. Nos a enkontensa di Hulanda ayera, por sierto, den kual Hulanda ta bisa ku nan ta dispuesto pa sigui papia riba e tema di e solushon hibrida, ku den e tempu nos dilanti nos ta bai deliberá e ora kiko ta bai den un Rijkswet, kiko ta bai den un Landsverordening. Mirando ku dies di òktober e debenan ta madurá, nan ta bai prepará e dokumentonan awor aki nan pa e fiansa riba e interes halto di merkado pa binti aña, pa nos paga bèk na binti aña, pero ku e klóusula ta wòrdu konsiderá pa si nos sigui na, souiso sigui na mesa i yega na un entendimiento di gobièrnu pa gobièrnu promé ku fin di aña, e ora ta dispuesto pa baha e interes alsnog, dus ainda. Pues de facto nos por bisa ku e promé paso ta ta tumá, Hulanda a aseptá tambe pa nos bai papia riba un solushon hibrido, ku ta e solushon ku nos di gobièrnu di Aruba a proponé, i esaki nos a un poko mas tempu pa nos por yega na un akuerdo ku otro te fin di aña. Pues nos ta na mesa i nos lo sigui ku e mesun e mesun determinashon, pero prinsipalmente e positivismo pa por yega na un solushon den e benefisio di pais Aruba. I awe den Parlamento mi a kunsa ku duna e update aki, mi a trese tur dokumentashon. Ya biaha pasá kaba ora nos a bin nos a trese dies karta pone ter inzage pa nan por mira. Awor aki nan nos a trese e ultimo sinku kartanan aki tambe ku tabata tin den ultimo dianan pa Parlamento por lesa i wak tur tur kos paso aki nan tin transparencia, nos no tin nada di skonde, nos no ta bai skonde nada tampoko, paso ta hunto nos tin ku yega na mihó solushon. E reunion awe nos. Nos lo scucha di Parlamento kico nan ta pensa di e trayecto aki y mi ta spera cu na fin di dia Parlamento por sostene Gobierno di Aruba pa sigui negosha cu Hulanda pa yega na e miho miho areglo y den beneficio di ful e pueblo di Aruba. Minister di Finanzas y Cultura, Xiomara Maduro, ta duna un update di con e segunda tanda di reunion publico den Parlamento a sigui y kico tur a discuti riba e negociacion cu Hulanda pa refinancia debe haci pa por surpasa e pandemia di Covid 19. Nos ta den Parlamento di Aruba pa asina por brinda un update di locual cu ta e negociacionnan cu ta wordo hiba cu Hulanda pa por refinancia e debe cu Aruba a acumula pa asina por surpasa e periodo di Covid. Nos a cuminsa caba cu e debate publico aki dia 22 di augustus y awor akinan nos ta sigui cu e segunda tanda, den cual tin informacion nobo, un apertura di banda di Hulanda pa un otro proposicion cu Aruba a trece cune. Pues nos lo sigui cu e debate y di nos parti nos lo brinda informacion financiero pa asina no solamente Parlamento, pero specialmente pueblo di Aruba por tin e detayesnan necesario pa nos por hiba un bon debate publico riba locual cu ta e parti akinan di finanzas publico di pais Aruba. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Minister di Husticia y Asuntonan Social, señor Rocco Tjon, hunto cu colega señora Suen Ras, a anuncia cu e ley di kinderopvang, pues e ley di centronan di cuido di mucha, a bay na vigor. Esaki ta un paso sumamente importante den sigui eleva y garantisa e seguridad y calidad di cuido pa nos muchanan. Un trayecto bastante largo, cu a inicia na aña 1998 y awe na 2023 a logra finalisa esaki bou di maneho di Gabinete Wever-Croes. Departamento di Mucha y Hoben a wordo oficialisa na 2022, prome cu e ley aki a bin na vigor, y ta hopi importante pasobra un di e tareanan di Departamento di Mucha y Hoben lo ta supervision pa loke ta trata ehecucion di e ley aki. Kiermen pa nos e ta importante pa no laga un ley bin na vigor y despues bo no tin un entidad, bo no tin un body manera nan ta bisa, cu ta encarga tambe cu e parti di toezicht. Y p'esey esaki ta asina importante. E Departamento di Mucha y Hoben tin un rol sumamente importante den full e trayecto aki. Nan ta encarga cu e parti di registro, e parti di administra y maneha esaki. Y mi ta hopi contento di por wak cu ora nos a inicia cu e proceso di registracion, bo tin mas di 80 di e centronan di cuido ya caba a registra a traves di e website di DMH, cu ta activo y di e banda aki mesora tambe mirando e anuncio di awe cu e ley a bin na vigor, nos ta haci un apelacion na e centronan di cuido cu falta di registra, un grupo chikito, pa nan haci uso tambe di oportunidad pa a traves di e website di DMH registra, pa di e forma ey tambe nan por bin na remarke pa haya nan permiso, pues e permisonan cu ta mara na e ley aki lo bay wordo otorga tambe e aña aki ainda na tur e centronan di cuido cu ta registra. Banda di e parti di registro, e parti di supervision, DMH tin un rol hopi importante tambe pa loke ta e guia, e yudansa, e preparacion y evaluacion pa practicamente tur e diferente aspectonan cu ta toca e centronan di cuido di mucha. Nan tin un rol hopi importante den conseha tambe y sostene, y mas aun e aña aki e rol ey tambe ta mas importante ainda, mirando cu e permisonan tambe wordo emiti. Y hopi importante ta cu for di gobierno, nos punto di salida ta cu nos ta yuda tur hende cumpli cu tur e diferente puntonan di requisito pa loke ta trata e permiso aki. Pues e supervision ta bay inicia awor aki cu e ley a bin na vigor, pero e ta bay tin un caracter di stimula tur e centronan di cuido pa yega pa cumpli cu tur e diferente requisitonan cu ta mara na e permiso. E ley aki ta mara na e requisitonan di calidad cu cada centro di cuido mester tene cuenta cune, pa cual Minister Rocco Tjon ta duna di conoce cua nan ta. E diferente aspectonan aki ta toca e parti di seguridad, e parti pedagogico, e parti di higiena, cu ta algo hopi importante, pero tambe ta toca e parti di desaroyo personal di tur e personal cu ta traha den e diferente centronan di cuido. Pues awe mi ta kere un bes mas bo ta wak un paso concreto, un paso firme den loke ta e maneho di Gabinete Wever-Croes 2 pa eleva seguridad pa nos muchanan a base di e ley di kinderopvang cu ta bin na vigor awe. Riba e slide aki nos por wak cu practicamente foi 1998. E lei aki a kuminsá kana su kaminda i tabata tin diferente puntonan hopi importante den e lei. Hopi bes tabata tin reunionnan a tuma lugá ku tur e diferente stakeholders, hopi importante tambe ku Parlamento di Aruba i kada bes tabata tin kambionan ku mester a tuma lugá den kuadro di e lei dor ku tabata tin diferente pensamentunan riba esaki. Sinembargo na 2015 tin un konseho a bin di Raad van Advies, tin un rapòrt tambe a bin e ora di SER pa loke ta e importansia di introdusí e lei aki i ta na 2017 e ora e lei aki a wòrdu aprobá. Sinembargo e no por a bin na vigor mesora pasobra tabata tin hopi diferente aspektonan ku mester a wòrdu reglá ainda. Anto Gabinete Wever-Croes un e ora ei a base di e Sociaal Crisisplan a instituí diferente komishonnan, a instituí e kwartiermaker pa di e forma ei por kuminsá traha na tur e diferente aspektonan, e landsbesluitennan ku mester a wòrdu trahá, informashon ku mester a wòrdu kompartí pa di e forma ei e por bin na vigor tambe. I ta na 2020 a apuntá un kwartiermaker den nòmber di señora Sue-Ann Ras ku a karga ful e trayekto aki. Na 2021 tin e startnotitie pa loke ta Departamento di Mucha i Hóben a wòrdu aprobá den Konseho di Minister i despues a sigui ku tur e diferente konsultanan i obviamente Directie Wetgeving tabata tin un ròl hopi importante den esaki pa asistí e Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial pa por yega na tur e diferente landsbesluitennan, ministeriële regelingennan pa awe nos por papia i bisa i anunsiá ku e lei pa loke ta trata kinderopvang, e sentronan di kuido di mucha, a bin na vigor. I Sue-Ann Ras di Sentro di Mucha i Hóben ta splika riba kua ta rekisitonan pa asina un skol por apliká pa un permiso. Manera ku boso ta wak, e eksigensianan pa apliká aktualmente pa un permiso ta esakinan, kual ta e mínimonan. Mayoria di nan nos por bisa ku ta entregá, pero aki aya no tin falta sierto dokumentonan pa nos por konkretisá. Banda di esei, esei tur e sentronan di kuido ku a registrá, nos lo bai manda nan otro siman en adelante, nos ta manda nan ful kiko nan a keda falta pa upload òf pa entregá. Anto e ora pa nos por finalisá tambe manera ku minister ya indiká kaba ku nos por otorgá e promé permiso pa operá un sentro di kuido. Si nos wak e eksigensianan, nan nota ku e eksigensianan tur ta mará den artíkulo 2. Anto akinan nos ta wak ku lokual ku falta. Dus hopi falta e papel lisenso, un ID ku ta válido, e vòg ku ta hopi importante pasobra bo ta trahando ku mucha kon bai bin, den nos mester wak tambe ku e parti ei ta ban pone sigur. Diplomanan, nos a haya sierto diplomanan di sierto sentronan di kuido di esnan ku ta operá òf esnan ku ta duna e ku ta fungi komo leister. Pero importante ta pa e diploma ta gewaarmerkt na Departamento di Enseñansa of na direct Inspectie van Onderwijs. Si e diploma no ta gewaarmerkt, bo tin ku hasi esaki tambe. Karnet berde ku bo ta haña for di DVG, e EHBO CPR ku ta sumamente nesesario pa tur ku ta traha ku mucha den un sentro di kuido, i persoonsnummer. Hopi di nan a entregá nan dokumentonan pero a keda falta e aspekto di persoonsnummer. Na e siguiente slide, esaki ta lokual ku nos tin awor aki, e ta 81, lokual ku minister a indiká, e ta 75% den simpel motibu ku nos mester a saka algun di nan ku no tabata tin nada nada, no a entregá ningun dokumento, nan a djis registrá, pero nan no a entregá ningun dokumento. Nos sa awor aki nos tin 108 te awor aki, di kual 81 si ta registrá, pero 27 no sa ku ta aktivo, nan ta seka den opleiding òf no sa ku nan ta operando, Pero nan no a hasi ningun intento pa eigenlijk pa bin registrá apelashon manera ku minister a indiká. Tuma kontakto ku DMH, e registro ta habrí awor aki riba e website di DMH ku ta www.dmh.aw òf yama nos i nos ta manda un mail, nos ta tuma kontakto pa nos por regla esaki. Pero tur hende lo haya un mail den siguiente siman ku ta bai bin pa duna mas informashon. Pues e 27 sentronan i sigur. Te lokual ku nos tin di e 81 sentronan nos por indiká ku nos tin 232 trahadó. Esei ke men ku den e parti mainta nos tin e VSO, dus esei ta e parti di sero pa kuater aña, nos tin 1843 mucha aktualmente den e den e 81 sentronan. For di e parti di naschoolse opvang, ku nos ta yama NSO, esei ta 81 sentro di kuido. Dus djeinan nos tin 1510 mucha aktual. Dus esaki ta lokual ku nos tin na dato. Esei ke men ku bo por bisa práktikamente na kada sentro semper nos ta bisa mester tin mínimo dos hende. Ora nos bolbe dem ta indiká ku ainda tin 20% ku no a paga e number di outo. Ademas nos turismo ta repasá e akuerdo firmá dor di Aruba Tourism Authority i Fundashon Museo Arubano. Nos ta bèk aki un ratu. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data mas data ku hybrid, mas data mas data ku postpaid, mas data mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Durante e konferensia di prensa na Departamento di Impuesto a kompartí informashon tokante number di outo. Luann Gomez Pieters di DIMP a komentá ku e komportashon pa ku pago a keda igual ku añanan anterior, unda un 20% ta keda sin paga òf paga mitar aña so. Ademas el a agregá ku entrante mañan, ocho di sèptèmber, por kuminsá paga number di outo 2024. Luann Gomez Pieters a elaborá mas. E fecha final pa por a paga e impuesto di vehíkulo di motor tabata 30 di yüni i nos ta mira awor e sifranan pa ku e pago òf komportashon di pago a keda igual ku e añanan anterior. No, nos ta sera, bo bisa e aña ora nos ta wak kon e komportashon di pago tabata ta, nos ta mira ku e compliance ariba tereno di impuesto di vehíkulo di motor semper ta 80%, e ta rònt di 80%. Dus nos tin un 20% di kontribuyentenan ku sistemátikamente tur aña ta keda sin paga òf nan ta paga mitá aña so. I den e kaso aki den 2023 no tin un eksepshon. E ta di lamentá si ku nos ta wak ku ta e mesun tipo di kategoria di plachinan ku no ta wòrdu pagá i esei ta tòg un señal ku Departamento di Impuesto kier duna. En total den nos bestand nos ta wak ku tur aña si e E kantidat di plachinan ku ta den sirkulashon ta krese. Aña pasá nos tabata banda di 88 mil plachi en total i e aña akí nos ta na 89.412 plachi. Kombiná, no, plachi A, nos tin MFA ku ta e motorcyclenan, MFD, MFV i nos tin e V-carsnan tambe i tambe e touring platennan ku ta e T-platen, O en T-platen. Si nos wak e kumplimiento, nos tin un 69.204 kontribuyente òf plachi ku a wòrdu pagá kompletamente. Esei ta 77.4% di e total i nos tin un 2300 plachi ku a wòrdu entregá bèk na Departamento di Impuesto. Dus esei tambe ta konta komo kumplimentu den sentido nan a entregá nan na tempu. Dus nos ta yega na un 77.4% ku 2.6% o 80% bo por bisa di kumplimentu. Nos ta bai habri entrante djabièrnè awo, dia ocho di sèptèmber, e posibilidat pa nos kontribuyentenan por kuminsá paga nan impuesto di vehíkulo di motor den un manera, ban bisa, ku nan ta kustumá di hasi tur aña, den un parti, den pida pida, teniendo kuenta ku e mínimo, no. Pa binti 24 no ta bai otorgá un plachi di number nobo, esaki ta programá pa binti 25, dus e ta den e presupuesto di binti 24. Caminda cu nos lo mester haci un openbare aanbesteding pa asina aki por bestel y cumpra e plachi numbernan nobo. Esaki ta duna si cu bo por parti e peso financiero di e pago di impuesto durante lunanan cu ta bin y e ta beneficia esnan cu por ehempel tin mas cu un auto of esnan cu tin dificultad financiero pa por paga e impuesto di vehiculo di motor. Kico ta e condicionnan? E condicionnan pa e servicio di pago parcial Ta un lo mester paga impuesto delantá, esta promé 31 di yanüari 2024. 2023 mester ta kompletamente pagá. Dos ta hasi e pago pa luna. Tres ta paga e suma mínimo rekerí, dus nos tin un suma mínimo di 50 florin òf 200 florin, dependé di e kategoria di plachi. Kategoria di plachi A, V, MFA, MFV, TR, V, bus chikito, AG, BR ku GAR ta tin un suma mínimo di 50 florin pa luna. Bus grandi i plachi di nòmber, DT, O i T, tin un suma mínimo di 200 florin pa luna. E fecha final, 31 di yanüari 2024, esaki ta konosí pa tur hende, no ta un impuesto nobo. Mi sa ku nos tur ta bin kuminsá grita, kuminsá zundra. E no ta impuesto nobo, nos tur sa, fin di yanüari mester kumpli kuné i nos ta habri pa por bisa e posibilidat pa pago parsial. Otro aña nos lo tin e mesun plachinan, kòrá ku blanku, i pa 2025 nos lo kambia e koló atrobe i lo bira mas visibel e tambe ken a paga ken no a paga, muchu mas fásil pa polis. Aruba Tourism Authority ta un di e partnernan strategico pa loke ta trata e reapertura di museonan di Aruba y hunto a firma un acuerdo cu e fundacion pa sigui sostene nos museonan den futuro. ATA kier sigui promove nos cultura y herencia pa nos local y bishitantenan a traves di museonan rond di Aruba. Kuater museo lokal ta risibí aporte di ata komo apoyo na nos historia i kultura. Aki ta trata di Museo Históriko Arubano, Industrie Museum, Community Museum i Carnaval Euforia. Reapertura di museonan ta duna pueblo di Aruba i bishitantenan oportunidat pa eksplorá i apresiá nos historia i herensia kultural. E akuerdo nobo entre ata i FMA ta mará den esfuersonan pa preservá i promové historia i kultura di Aruba. E siguiente añanan ta esensial pa restrukturá i posishoná nos museonan eksistente pa yega na un plan sostenibel. Komo kompromiso pa yuda trese nos kultura dilanti, ata ta sigui duna realse na e kuater museonan aki komo un aspekto kardinal pa nos komunidat i nos turismo. Prome Minister Evelyn Wever-Croes, compaña p'e Presidente di Parlamento Edgar Vrolijk y Parlamentario Darlene Guedes Erasmus a bishita Maria Goretti School en conexion cu e proyecto di EduTech. Maria Goretti a gana pa e vijfde klasnan bordjenan digital, tablets pa muchanan por haña les riba dje y laptops pa tur e docentenan di school. E materialnan aki a worde instala y finalisa durante vakantie y awe Prome Minister a worde bishita e school pa por admira e bunita proyecto aki. Den e siklo dos di EduTech, ku ta e proyekto ku nos ta sostené skolnan ku proyektonan di inovashon, e skol aki di Maria Goretti a gana un proyekto pa den klasnan sinku nan tin e bòrchinan digital i nan tin e tabletsnan pa e muchanan por haya lès tambe riba dje i laptops pa tur e dosentenan di skol. I awe nos a bin mira e proyekto bunita aki ku a wòrdu instalá i finalisá den vakansi. I mester bisa. Un proyecto hopi bunita. E ta e ta yena mi cu emocion realmente di mira e progreso cu nos ta treciendo den e scolnan atraves esaki, di mira e entusiasmo cu e maestronan ta trahando cu ne, nan ta bisa nan ta duna les contento, cu e ta con contento e muchanan ta cu e sistema aki di duna les y con hopi nan por siña di e manera aki. Y asina nos ta prepara nan pa e tur e habilidadnan cu nan tin mester pa futuro. Pa nos ta un honor pa ta akinan y eigenlijk laga minister y parlamentarionan wak kico eigenlijk nos den e proyecto di EduTech a gana como scol y eigenlijk con eigenlijk ta bayendo cu e proyecto aki. Nos ta sumamente contento y e juffrouwnan hopi entusiasma cu e proyecto aki y con eigenlijk Nos proyecto eigenlijk basicamente ta pa zakvakken, pero nos ta usando e tambe eigenlijk pa otro vaknan tambe. Nos a cumsa den e proceso ey pasobra muchanan ta hopi interesa den esaki y nos kier yuda nos muchanan mas miho cu por den esaki. Por ultimo mi kier gradici siguramente na prome lugar Edutech cu e Ya, ku e proyekto aki, pasobra ku e ta duna skolnan e posibilidat pa nos por tin atkerí e, ya, tur e medianan aki ku nos por yuda nos skolnan. Pero tambe eigenlijk nos kier gradisí gobièrnu den esaki pa eigenlijk hasi e proyekto aki posibel, pasobra sin esaki nos no lo tin e tur esakinan. Ora nos bolbe, Communication Media Summit 2023 lo ta un eksperensia transformativo ku lo pone enfoke riba komunikashon i media den e era nobo. Ademas, Belkis Moreau tin e mihor konsehonan pa pone positivismo den bo bida. Nos ta bek un djis. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Y nos topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Resientemente e team di Communication and Media Summit a yega Aruba pa asina aki comparti informacionnan pa loke ta bay bira e Communication and Media Summit 2023. Pa tres dia, participantenan lo ricibi diferente workshop pa hisa e nivel di disciplina di comunicacion y media. Nos di Telenoticia a combersa cu Maharo Isenia, cu ta forma parti di e organisacion tras di evento I ta splika mas tokante e Communication and Media Summit aki ku lo tuma lugar na Kòrsou den luna di òktober. Ta asina ku dia 25 pa 27 di òktober próksimo na Curaçao. Marriott Resort ta bai tin un Communication and Media Summit ku ta tuma lugá tres dia largu. Pues, anto e meta di dje primordialmente ta unu pa por alsa e nivel di kon nos ta atendé ku e disiplina di komunikashon, merkadeo i media, pero mas importante tambe ta pa haña sektor públiko ku sektor privá huntu den traha riba e disiplinanan aki. E prijs ta fácil, e prijs ta 449 dòler. Anteriormente tabata 549 dòler, pero danki na e partnershipsnan nobo a logra ku por a dedusié ku shen dòler. Ante bunita di esei ta e ora ku e ta inkluí tur, tur, tur kos. Ke nos ta papiando di tur e djesun trainings, nos ta papiando di tur e socials, nos ta papiando di solution room, netwerking sessions, tur kos, lunch, koi bebe. E kaminda ku bo por registrá pa bo por apliká pa bo por bini na remarke pa bai den e summit ta dor di subi riba www.cm, ke men C di Charlie, M di Michael, summit punt cw. Una bes bo subi bo ta haña tur e profil di tur e trainersnan, bo ta haña tur e trainingsnan mira, bo ta wak e schema di tur e tres dianan, pero bo ta haña oportunidat tambe pa bo por registrá. Una bes bo registrá, bo ta risibí un email, e email ta indiká bo kon bo ta hasi bo pago, bo ta haña bo bo faktura, anto bo ta hasi bo pago. Pues tur kos por kana na un manera hopi smooth, e ta fásil. Ta papiando awor aki tambe ku algun travel agents di Aruba pa hasi posibel ku bo ta krea un pakete total. Ke men e ora e rubiano ku ta desea di bai Kòrsou durante di dia ei ta haña tantu hotel, estadia pero tambe e pakete di e preis tambe di e summit hinká den e preis total. Pues ta tur eseinan bo ta logra haña via di cmsummit punt cw. Pues esei ta e summit ku nos ta provide di 25 pa 27 di òktober próksimo. I awe den Mente Positivo, Belkis ta mustra bo kon fleksibilidat por kambia bo bida i ambiente rònt di bo. Belkis Moreau tin e mihor konsehonan. Adelante! Un felis anochi televidentenan y bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta lo siguiente, Hasta baranca ta keda flexibel pa ahusta na su ambiente. Kiko bo tin ku bai i pensa, Ami ta flexibel den mi ambiente. Ke men keda flexibel, pasobra flexibilidad ta lokual ku ta hasi e hende exitoso. Bisa i sinti, Mi ta sinti flexibilidad den tur situashon. Keda flexibel no ta importa e situashon ku bo haña bo den dje. Tambe, kiko bo ta bai i hasi? Bo ta bai imaginá bo mes ta fleksibel den kada momento. Ku fleksibilidat bo ta logra éksito. Ban logra, ban ta fleksibel. I nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto e Loteria di Aruba ku ta anunsiá ku e Mega Plus su jackpot a yega 610 mil florin. I pa djabièrnè awor ku e jackpot a keda aden, bo tin e chèns di gana 430 mil florin ku e Mini Mega. Pero si bo agregá dos florin mas, bo tin e chèns di gana un total di 610 mil florin ku e Mega Plus. Dus kòrda kumpra bo ticket pa asina bo tambe tin chèns pa ta den wega i gana semper ku Lotto, e Loteria di Aruba. I ora nos bolbe televidente nos tin un sekshon internashonal. Siudat di New York ta pensa ku TikTok ta un menasa pa seguridat di Merka. Ademas, den deporte na Parke Corazon den Yaburibari a sende e lusnan ku lo iluminá e pista di BMX. Nos ta bek un djis. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na onderlinge hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Ami ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya! Djadumingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo ban kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invitá bo pa nos promé Ban Kaya 2023. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe, balor pa mañan. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djaranson anochi durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba a tuma lugar sendemento di luz di BMX Track na Parke Corazon Yaburibari. Den e ultimo simannan trabounan duro a tuma lugar pa por ilumina e pista di BMX pa Campeonato Internacional Copa Latino Americano BMX. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion aki, na unda Minister Endy Croes a comparti palabranan dedica na e proyecto. Ku esendementu di lus di BMX Track ta inisiá un trayektoria nobo pa tur e atletanan ku kier praktiká e deporte di BMX aki na Aruba. Pa un momento hopi special unda cu nos a bin ta preparando pa acomoda e parke aki cu iluminacion como kiera cu fin dje siman aki lo bai tin caredanan internacional di BMX aki riba nan. Nos a compronde alrededor di 12 pais a confirma Komo doshen koredor di diferente edat, nos ta yama bon biní na esnan ku ya kaba ta kompañá nos akinan i pa ku e proyekto aki desde aña pasá ora nos a wòrdu aserká algun kondishon di e organisadornan a splika nos pa nan por trese un kampionato internashonal mester upgrade e parke, drechele, pero tambe mester pone poko tribune rònt i hopi importante pa e por tin iluminashon. Nos mesora kere den e proyekto, nos a mira tambe ariba e tarima tanto lokal pero internashonal ku nos hóbennan, i aki nan tin algun di nan ku ta hopi popular kaba, ta destakando ariba e plataforma internashonal i di e videonan ku nos por a mira kon e kompetensianan ta pafó, nos di pakiko no invertí i trese algu asina Aruba i duna e pueblo di Aruba tambe oportunidat di mira kompetensianan internashonal na kas, pero mas ku un laga atras tambe un parke ku djawo en adelante mas di nos atletanan di diferente klupnan na Aruba por hasi uso di e parke aki. Na e hóbennan, pabien ku boso parke, boso ta di boso e ta, i ojalá ku bosonan tur Awor tin mas tempo pa train y traha duro paso cada un di boso ta un artista, cada un di boso ta un deportista cu lo por pone Aruba su bandera bria y bula y alsa tambe asina e isla chikito aki cu tin pasion pa hopi deporte y nos ta mira cu. Nos deportistanan ta resaltando tambe riba plataforma internashonal. Tres, dos, uno, ban sende luz! Un fuerte aplauso pa Parke BMX akinan directamente for di Parke Curason na Yaburibari. I den nos segmento internashonal mas di 45 mil persona a keda sin koriente despues ku un temblor di 6.4 a sakudí Chile. Outoridatnan no a reportá niun herido, pero ademas siudat di New York ta konsiderá ku e plataforma di TikTok ta un menasa pa e seguridat di Merka i Departamento di Hustisia ta manda un atvertensia tokante deklarashonnan di eks presidente Donald Trump. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El fiscal especial del Departamento de Justicia, Jack Smith, advirtió que los comentarios diarios del expresidente Donald Trump amenazan con perjudicar al jurado de Washington, D.C. en el caso penal que lo acusa de conspirar por anular los resultados de las elecciones presidenciales de 2020. Comentarios polémicos sobre el equipo de Smith y la jueza federal del distrito, Tanya Chutkan, que preside el caso, han sido motivo de preocupación de los fiscales, ya que pudieran intimidar a los testigos o contaminar a los posibles miembros del jurado. Las últimas publicaciones del expresidente se refieren a un artículo del New York Post y se burla de la posibilidad de que Chutkan pueda ser justa en el caso. En otra la describe como una fiscal trastornada y con agresión desenfrenada. Estas denuncias del fiscal especial Smith suponen un riesgo de sanciones por parte del juez que fijó la fecha del juicio para el próximo 4 de marzo. En este caso federal, Trump enfrenta cuatro acusaciones por subversión electoral con acciones relacionadas con el ataque al Capitolio el 6 de enero. Él se declaró no culpable. Trump ya ha enfrentado amonestaciones en otros casos y la condición para el proceso de Atlanta por conspirar para anular los resultados electorales de Georgia en 2020 fue justamente que se abstenga de intimidar a los coacusados, testigos y víctimas del caso. En Nueva York enfrenta otro juicio federal por evasión fiscal, además de dos casos civiles por falsificar registros comerciales y por difamación a la escritora E. Jean Carroll. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Un gran susto pasaron los habitantes de la región de Coquimbo luego que se registrara este sismo ahí en ese sector del eh, país, en la zona norte de Chile, un eh, movimiento telúrico que eh, tuvo lugar a 11 kilómetros al suroeste de Tongoy y que marcó una magnitud de 6.4 grados, lo que significó un movimiento bastante fuerte que se extendió también por varios segundos, lo que obviamente en un principio encendió las alarmas, particularmente en aquellos habitantes de la región. Se trata de un hecho que eh, no registró mm, eh, daños mayores a infraestructura ni tampoco terminó con eh, personas lesionadas, lo que sí causó un corte de suministro eléctrico que afectó aproximadamente a 100.000 personas, un hecho que afortunadamente también se ha ido normalizando con el pasar de las horas. Está el personal también especializado desplegado en la región, obviamente para poder traer la calma respecto a esta situación que obviamente también generó ciertos registros audiovisuales que dan Em, a entender un poco de cómo fue este movimiento, este sismo que se generó ahí a 11 kilómetros al sureste de Tongoy, un hecho que, según lo que ha indicado el personal especializado, el CHOA, no genera las condiciones necesarias para poder em, generar un tsunami. Es más que nada un entretenimiento y la popular red social TikTok es usada por más de 150 millones de personas en Estados Unidos. Yo uso el TikTok para pasar el tiempo, para ver los videos, distraerme. Me gusta ver videos de, de viajar y de cocinar. Pero la aplicación propiedad del gigante chino ByteDance representa una amenaza según han alertado funcionarios de seguridad del gobierno de Estados Unidos y podría ser usada para controlar el software en millones de dispositivos e impulsar narrativas divisorias en los estadounidenses. Soy ingeniero de software y de gente que también trabaja como de nómada digital. Entonces es como de las cosas que más me aparecen por la inteligencia artificial. Que siento que ya estamos muy espiados en realidad. O sea, es mi responsabilidad aceptar como diferentes situaciones o sitios. La ciudad de Nueva York es la más reciente jurisdicción en el país que prohíbe TikTok. y todas sus agencias tendrán 30 días para eliminar la aplicación. Era un riesgo de ciberseguridad para nosotros y, aunque no hemos sido objeto de muchos ciberataques, es una amenaza constante y gran parte de ella proviene del exterior e intenta infiltrarse en nuestros sistemas y afectar nuestras bases de datos. TikTok respondió que no ha compartido ni compartirá los datos de sus usuarios con el gobierno chino. La bajé pues y me entretengo un poco. Cada persona es su decisión. Según una encuesta reciente de Reuters y el PSOS, el 47% de los estadounidenses apoyan la prohibición de TikTok. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticias. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.